Club Junta, building better Africa. It's a convention by 17. Kumene kuoneka ngati kulizochiti zitokotoko ahead of the convention. I mean tiyambe ndi nkhani imene ya convention ya UTM. Over the weekend bakhala ndithu zochitika zambirimbiri timaona convention. Zoti convention imeneyo itekadi ndizoti khozo makambirana patengera kuti nthawi ilipo koma kuoneka kuti kuli pungwepungwe kuli ziwiri zitatu zimene zikuona kuti kumene kwanthu sikuti akuyendera limodzi. Takhati kukamba pano kuti UTM chimodzi chimene anthu akumeneko sakufuna kuvomereza nchoti pali kusamvana, pali kusagwirizana, pali kusayendera limodzi. Chimwalireni achilima pa 10 June chaka chino padaonekeratu kuti ukukhala mpungwepungwe ena tinanena kale kuti even kuyang'ana mmene zinkachitikira zinthu kuchipani after that zinalizo zoonetsabe kuti kusamvana kwayamba pompo maliro achaka asanayikidwe zimaonekabe kuti anthu amba momwe zidenda kuchititsa msonkhano wa anthu ena palibepo oti mwina ndi akuluakulu ena mwina ali uku ena uku kulibe. Afterwards ena kudzachita msonkhano wawo akuti ayi tatuluka mu alliance ena akuluakulu kumene kulibe alliance tilimo akuti tilimobe ena kumadzati ayi ziganizo izi amayina kupanga ndi committee yayikulu yoti mayina kuti itsogoleredwe ndi mtsogoleri wa chipanicho amene panopa ndi unda Michael Ausi akuti ayi zimene sindikuzidziwa kudalibepo. So zinthu ngati zimenezo zimadzaone pandale zimaoneka ngati zinthu zazing'ono koma zimafuna kuti mukhale nazo chidwi kwambiri chifukwa chotena kuti ndimakamba mobwereza kuti ndale za mu UTM amene ali nazo interested kwambiri sa UTM okha yayi. Okay, UTM interested parties in fact kunena somosabisa amene sali interested kwambiri nda MCP akufuna partner oti ayende naye limodzi. UTM imene imalika kale kuti UTM imene inalili poyamba mucha pakumakhala ngati kubwerera mbuyo kuti anthuwa tidayenda limodzi 2020 kuchoka pamenepo zidakhala ngati kuti pali kusamvana atitaya ba maudindo akungopatsana okha bomali akungodyerera okha ndikudule pang'ono nena kuti argument ine kwakhalena kuti akufika nthawi imene achilima mwalimu anali adakali pa ubale ndi MCP exactly sanatulukemo anali ndi ma ministers kandi 4 or 5 alipobe mpaka napano paliso anthu awonso enanso ali maembassy ena ali mabodi. At what point ndi pamene a UTM akunena kuti apa atitaya atiponya pansi Ausi ananena kuti ayi bwato satsitsirana pakati pa nyanja anali ali momwemo ndipo pakadali pano anthu amanena kuti ayi khangati MCP inanyoza UTM koma mtsogoleri wawo kufika nthawi imene amamwalira anali ali mu the truth is that my interest anthu ena sanakwaniritsidwe. Okay, pa mukamapita pa mgwirizano kapena mukamakhoti mukupanga zinthu ngati zimenezi aliyense amakhala ndi chiyembekezo chake amakhala ndi expectations. Kunali ena mu UTM oti amadzitenga kuti ineyo tikangopanga partnership kutenga boma ndipatsidwa unduna. Magulu achinawini kuti nachitobwera poyera kunena kuti ineyo sindikudya nawo kumene ndinokwiya kumene ndipachama exactly mayenda limodzi timapanga kampeni sindikudya nawo ndekuli ena amene sadafuna kubwera poyera koma kumangokamba in the background ayi akutitaya akutizunza akutani ndi zina zosiyana-siyana. Tisayiwalenso kuti achilimanso panali zina zoti panalinso kusamvana kuna kwake koma umachita kumva or even zokamba za anthu aku MCP m'misonkhano zimakhanga kuti ayi awawa asadzayitse nthawi awawa they should be grateful awawa asanene kuti anatiwinitsa boma ndiwo iwonso tinawo nitsaso sakadawi naso
achilima mpaka afika poti nawo so kuchititsa msonkhano wawo akuoneka kuti akwiya kwambiri ayi ngati zili zimenezo tingogwirizana mgwirizano uthe tibwererenso tikavoterenso. Of course which was an absurd suggestion because exactly. So kunali zinthu ngati zimenezo zimene zimaonekabe kuti pali kampongwepongwe ndithu, koma chimodzi chimene chinakhanga kuti sichikumveka bwinobwino chinali choti like you said kunali kuti anthu ena mumu sakutulukanso, okay? Nangasi ena akudyerera limodzi olepena achilima amene akamakaniza kuti mwina zafika apa mmene anthu akukanganirana mwina achilima atulukamo kuti ayi ndituluke mwina ndisadikire akuoneka kuti ndi anthu akunja oti sali mgwirizanomo amanena kuti mgwirizano musimulipo uthe angatimo akunena kuti amadyerera ifeyo tili bwinobwino because mmene ndikunena kuti olachilima atanena zawo ziyazoti ayi ine ndikuona ngati mgwirizano sukuyenda bwayi tingouthetsa amalawi akavoterenso atipatse fresh mandate zimene ndanena kuti of course inali chiganizo chosamveka foti asadavotere tonse alliance ndimakamba mobwerezabwereza kuti maballot MCP achilima anali running mate a MCP achakwera. So after that zinapezekadi kuti zokhangati zamba kutani bata abwerera khangati kuti achilimaso zinthu zamba kuyenda bwinobwino adekha basi kuma nthawi nake zinapeza kuti alanda ma delegated powers zinapeza kuti khangati abwezera amba kumatuma zinthu kumayenda ndimene kumadzachitikano tsoka lija ngozi ya pa 10 June kapanali pa 9 komano zinadziwika bwinobwino pa 10 June. Kuchokera pamenepo pamene panakhanga rino basi mgwirizano uja faine ndikhulupirira kuti mgwirizano uja amene anaumanga ndachilima amene anakhanga kuti fachilima kungochoka aliyesa amene asokutani kuchoka komano pena makeso ndali nzachibwana kwambiri olachilima kanena kuti nenda tulukamo mboma ayishwa kuti paminister zawo akanatulukamo chifukwa zimenezo ndifanele pano zaoneke ayute manena kuti ayife tatulukamo kena kumaminister ena alimomo kena osatiso ena onse alimomo kandikulenda kuti ine ndalowa MC kuchita kulowa kwa MC of course inali kuti also protecting her interest kuti ababa ine pange align ngamene ali ndi mphamvu panopa. Yes, so my minister sadatani anthu amene ali ma embassy ndayitemo sikuti adabwera kuyayi amene ali ma board sikuti adatuluka. That's why tuna kuti nkhani yake makhalena kuti ma interest aliyense amakhota kuyang'ana ma interest ake kuyitemo lo panopa tikang'ana mbali ya ausi nawonso kuyang'ana ma interest awo tikang'ana mbali na yakaliyate ndanzawo nawonso kuyang'ana ma interest awo. So kulibe amene akunena kuti ine ndi ma interest achipani at heart no ine ndiona ngati ma interest mwina achipani anali ndi achilima beyond achilima aliyese panopa akumakhoti mwina nditenge chipanichi chikhale m'manja mwanga ndichipange control kuti tikamalowera kwina kwake amene ndilowere kumene kukutsogolera ndikhale ine mwina ndikufunsepo atisana apite patsogolo leadership ya UTM wanena kuti kumwera chilima panamba kuoneka kuti pali pungwepungwe ena amapanga point out kuti khangati kuti UTM nayo senayi ngati chipani chimene was built on munthu chinalibe andondomeko zabwinobwino ma structures ankatimo kuti ayi zikatere zikhoza utere taona kubwera kwa ausi pakhaso phokoso kwambiri kunena kuti ausi bengati anali wachiwiri kwa achilima anthu besa amapanga recognize bengati mwina munthu amene akhoza kupanga take over. Zikutuza chani za leadership ya UTM komanso mwina leadership ya zipani mcheno kumalawi kunoko taonako zipani zoti zimakhangati kuti chamtalika akangotere chipani sichiyenda amuluzi andapangalizaya basi kena kwa abwereranso mwina zikutuza chani kwa nkhani ya leadership. Chipani chimafunika chisakhali cha munthu chisakhali cha banja chisakhali cha mtundu chikhali chipani cha Malawi aliyense amene angakhale ndi chidwi komanso atsogoleri amene alipo nthawi imeneyo amanena kuti amasuke aliyense amene akufuna kuti akhoza kuyendetsa chipani amulole azipanga express ma ambitions ake komanso penanso timanena kuti zipani zikhale ndi succession plan yabwinobwino. Succession plan doesn't mean kuti ndekuti tikayamba kumkonzekeretsa wina wake apena ndekuti ateka chipani chaka chamawa because of succession plan even ya 10 years from now timaona anzathu kunja akamatha kumachita kumaonera patali kuti uyu mmene akupangiramo I think akumkonzekeretsa kuti adzatenge over chipani ichi kuti akamachoka kudzabwera ushu akamachoka same thing ku Mozambique makamuli ndi strategy bwino zimene zimapangitsanso kuti munthu uja amene mukumkonzekeretsa uja anthu amene abwera kumbuyo kwa support ayambe kudziwa
kuti pasadzapezeke pamawa pabwera mbirimbiri. Of course timatanthauza kuti ndiye kuti democracy yafa kuti ena akhoza kubwera kwa anamadziwa apeza kuti aliyense chipana makhodi pali preference ndi uyu ndiye kuti olo pakhale kuti pakutenga nthawi anthu amakhodi mwina munthu chasama mudzi amamba kumamuzolowera pang'ono kumampatsa support akafika kuti munthu chakupanga take over amakhodi anthu akutani akumudziwa. Unlike zipani zoti like UTM the truth is that it was built around Achilima and the structures iso ukapitaso background munaso nkhaniraso amene ikuvuta panopa pankhani kumana kuti ma delegates amene mukunena kuti adzavota achokera kuti because the truth is that UTM kupita amadera osiyana ukapeza kuti ma structures sakudziwika bwinobwino kuti kunoko kodi mukuti area chairman ndandani kulibe ka director of women ndi ndani kumudzi kuno kandi ku constituency kandi ku area kandi ku district sizikudziwika bwinobwino. Why? For chipani anachipanga centralize kwambiri kuti kutsogolo kumene kuli chipani chimangooneka pamunthu mmodzi. That's why mapezeka kuti or even 2019 ija achiti manapeza mavoti ochuluka kwambiri kupeza kuti ma MP kupeza kuti ndochepa kana ali folo kale zeka kuti ndekuti pa ground pene pa MP amakhodi ali pa ground, president ndi pa national level, anthu akuwakonda achima pa national level. What about pasipa kuti chipani chikugulitsidwa motani zinthu ngati zimenezo akana khodi mwina nthawi imeneyo chipani nchoti nchawina aliyense people have equal opportunities tikuona mikangano ngati imeneyo kuendera limodzi fana yomwe chabwezita dziwiratu kuti aliyense akudziwa zota achilima kuchoka otenga kandawu sikandala ndi uyuyu koma kuyambira nthawi imeneyo zimaonekabe kuti ayi pali china chake pali mpungwepungwe wina wake mpaka pano ndizikuchitika zoti kwachitika ziganizo zosiyana ausakunena kuti I'm not recognizing them. Mwina tikafika pamene popo tipite kunkhanina komano mwina timaliza naye pa convention nditakufunsa ti convention ya pa 17 umanena kuti iwowo akonza kuti ili pa 17 meaning kuti pali ngati chikayiko china chake chomyo kuti pa 17 a convention ikhoza chitika taona akabambi kulemba kalata kuti akhala ngati simundira mkula bwino mundira mkula monditonza mkula zabodza ataona antumbuka nawo akayima kuti atsuke mkamwa kumangotsukira alesa masuka amwina ataonako ma convention anthu akupanga makampeni achichola amapikisana ndi sidi mamvabe kuti amaoneka kuti ndathu akuluakulu koma sizimafika poti so public like this mwina zimene zituzo tichani convention pa 17 in your own view kapena opinion pa 17 ichitika ndi mmene zikuonekera mausa kuti ziganizo izi siti kuzidziwa simunatsate malamulo ngati itachitike titsate malamulo spokesperson akubwera mbali naye akuti ifetu zonse zikupanga motsatira malamulo tsogolo convention ya UTM pa 17 ine ndikutha kuona kuti nkhani yotika kuli ma factions awiri kandi atatu kandi 45 panopa zikukhanga kuti ali kwambiri poyamba makhanga ndi awiri koma umodzapezeka kuti khanga ndi watulukaso ya akabambe then kuliso kandi ya ndani akambala Newton Kambala fa mai makuta mena mayankhula think mayankhula kusonkhano wa Newton Kambala kumena manena kuti ayi kuli uyu wakucholo uyu anazuza chilima ndesa nkabwere pano kumatsanena kuti afuna atenge chipani chathu amasika achibwera nthawi imene chilima nali moto obviously amakamba za akabambe akuti so antumbuka nawo samakamba suzawo suzina afuna anthu abwere also na also akamba so Come I like that openness kuchibana I like that democracy kuti anthu amasuke ayankhule mena kuti akufuna at the end of the day amene adzawine ndikukhulupirira kuti adzayanjanisa onse ndaona akuti nakabambe akunena kuti ayi ine ndikadzawina ndifuna if I don't say so ndikadzawina akuti ndikawina nosenu ndifuna tidzaende limodzi tidzayanjane ndeti tisatozane panopa tisanyazane koma let's look at possibility yoti convention ichitika possibility yoti convention ichitika in my view it's very slim tikuyang'ana kuti ausiacha whether ena sakuwafuna whether ena sakuwakonda kapena ayi nkhani ndiona kuti ali ndi mphamvu zina zake okay constitution ndi mtsogoleri wa chipani olanja wala kuwafusa kumavomereza ayi ndi mtsogoleri wathu wa UTM this is a reality we can't run away from koma nkhani ndiona kuti kwachitika ziganizo zingapo zimene ausi akunena kuti sakuzidziwa and sazivomereza awira akunena kuti because pali zambiri zimene mwadongosolo la chipani
mukapanga zonsezo mumapititsabe kwa president akapange endorse so iwo akunena kuti zizinesi nditani sindivomereza ndiye ndikudabwa kuti okay ngati savomereza ngati zili zokhudza convention ichitika bwanji so akunena kuti yayi konzani zizi mukapanda kukonza convention sitani sichitika ma terms anu amene mwapangira organize zonsezi sindikugwirizana nawo kuli zosiyana akuti million sindikugwirizana kulenkhani ngatiso akuti even ya delegates omwe kuti delegates mateka kuti kulenkhani ngatiso akuti ka chipani chinatsegula ati kuli bank account imene kupita ndalama fundraising ya convention akuti wo account imene isakuisiwa kuti ndende kudaba kuti okay ma signatories ndindani so zinthu ngati zimenezi that's amana kuti zikhozo mwalika ngati zazing'ono koma akuenda kuti ayang'anebe kuti kodi akuyendera limodzi malamulo exactly khadi zilanza malamulo because ausimene akambira mnde kuti he's ready kupita even ku court kana kuti ichi chisachitike I know kuti courts are mostly reliant kulowera nkhani za chipana amanena kuti political solutions koma zikafika pota anthu sakumvana makhotsa amana kuti okay we'll still intervene so kuku nkhani ndona kuti abwere pamodzi okay akambirane ayendere limodzi I know kuti aliyense akufuna kutsogolera kumene kula usi kula kaliata amene kula Newton Kambala kula Ntumbuka kula Kabarbe kula komande yacho kwa 6 ndiye kuti 6 so amano maudindo ena akuoneka kuti anthu sakwakamba chidwi chikumoneka kuti chili kwa pazipani zimene zili ku Malawi kuno zipani zimene anthu akula ndizipanga compete kwambiri it's MCP and TPP now akumana kuti UTM because of 50+1 komwe itapite ndikume kuti akhale kuti angawine chisankho amenewo meaning when a president wa UTM but possibility ukhala vice president wa dziko la Malawi akaonena kuti ambiriwa akupanga zimene zofa cha afuna vice president of course that's a reality ndinanena kuti UTM sikuti apapa khali ndionena kuti kumena kulowera kuti akatsogolaso akuti akatsogola akuita kudziwa zoti ngaranga pite ku alliance they will still play second fiddle akakhalabe ngapeze nalili 2020 and it's a reality they have to live with 2020 they tried if what to the vice president sangaka khale running mate wa amenali mayor president wa chibani but eventually analoti their bargaining power was lesser than azawo ompaka nabwera kudzakhala chiwiri apapa ma chances are very high kuti ngaranga pite ku alliance which is it's most probable akakhala running mate okay ngaranga khale running mate chances are very high kuti adzakhala vice president so aliyense akuyang'ana don't be fooled into thinking kuti anthu akuyang'ana kuti iwo akhozadzakhala president ayi komanso sikuti anthu aso amene akufuna utsogoleri wa chipaniwo it's so much about kuti fe titsogolere tisinte zinthu yayi nkandionena kuti ine ndikakhale wachiwiri wa president wa dziko ndidyerere ngati mene anadyerera ma vice president ena ya MG2 mbuyomo so nkani ndale ku Malawi kuno even president amene imakhala it's so much about himself ndi abale ake ndakubanja kwake ndi akumudzi kwawo ndakuchipani kwake ndale zenezeni zazoti munthu wabwera afuna akonze dziko kuti aliyense zinthu ziyambe kumuyendera dziko likonzedwe Malawi akhale pabwino achoke mu mphawi ndiona ngati zidaliko kuma so khani zake zina ndi zimenezo kodi oloive na UTM akamakangana ababa because eventually convention iwene kuti dzachitika and by the way munaso chinaso chimene chinga konze mavuto amene ali ku UTM ndi convention iyo because convention at the end of the day makoti mufune musafune musankha okay kaya amene mwa ena stama mukonda kama mukonda whatever happens harmful mandate yokuti tsogolere amene sakumufuna mtsogoleriyo ali ndi ufulu otuluka mchipani ndi kumakambaso nkhani ngati kunena kuti mmene kulili ngati ku UTM kucheche tisaiwale kuti ngati the president wa chipani komanso and in this some kind of influence okay and also is also being supported by MCP it's a reality MCP akufuna usi atatenga UTM muibweleza bweleze mukona ngati chifajana MCP afuna they want muntu wote
the truth is that Usi Agumadzipanga align kwambiri has been aligning himself with MCP kwambiri kalekale. Okay, or even in time manage mali moyo Usa moneka kuti be amapanga kwambiri zaboma than zachipani or misongana chipani sama pitamo. So Usi has been close to MCP as a governing party than to UTM. That is the truth. That's why Munaso is facing resistance kuchipani which. So MCP they would want to akutoa what Usaturday wangowina ku convention. Obviously, it is going to partner MCP. Is it a decision here, President Yeka, when decide who are in some partnering with this particular political party? The convention, Unega Sanka executive, even is Vanga that decision. Okay, because I'm going to decide by MCP. Is it a one-man show? I'm so sure kuti amakhalabasi kugambira. Ko I don't think kuti pali malamulo nena kuti iye adati wapanga chiganizo na agamulitsa. I don't think so. Because okodibe political akwenda khalibasa kambirane nangasi timanena kuti agamapita kumene konde kuti akutenga onse amene akubwera kumbuyo. So just so they have to be comfortable. But in any event, I doubt ngadali yesanga khale comfortable. In the event kuti ausi awina, akutsogola UTM, akufuna irenge UTM kupita ku MCP. Obviously ambiri atulukamo, okay? Then kani kawenda kuti khoti akutulu awatuluka ausi abena akutuluka chipani. That's a bit total. Ngadi awatuluka ausi abena ibani. Ngadi ofunda kwambiri. Ankani ina imene see ankani many city funds zimva komabe nangani panga bwanji. Yes, fresh cause for make chairperson to quit. I would just anabe mutaliba. Asa pitirize kukhala kumeke. Nkamene ya tuzibaniza opposition. Okay, zibani zotsutsa zinakumana kumapanga press conference nadia akumeki kuti kuona ngati a chairperson amenewa achoke akuti ali compromise ali affiliated anayankhula zizunguza mbiri mwina iwe utekani in my take has always been that chopangira resign before yene sichikupezeka. Okay, nda make chair I don't know kuti akamati ali compromise apereka sifuka zawo zosiyana siyana zimene to me mundo okay affiliation ya muntu. Okay, you can't say right away kuti because you are affiliated okuko that ali compromise. First of all onetsani umboni. Okay, mpatsani muntu mpata kwele ntchito so far chimene mwaona kuti compromise sizokuoneka bwino kunali ma issues ena ka okhudza ma idea amapanga speaking the matter went to court. A court anagamula kuti hayi ameke palibe imene kuti anakulakwitsa chimene tingapange guide ifencho nena kuti INRB alongosole they should make sure kuti aliyese apeze ID in terms of nkhani yonena kuti ma idea asagwiritsidwe ntchito sitikugwirizana nazo so far komanso another thing chimene chimandabwitsa kwambiri it's like kuti make sure person amayendetsa yekha chisapo komanso it's like ngati amapanga ziganizo and I'm so sure kuti kumene chamene kulili. That's why malamulo anapanga dala kuti kuzikhala ma commissioners ochokera kuzipani zosiyana siyana kuti wakoti kuli something chimene akakhala pamodzi onse sakugwirizana nacho azitha kutsutsa kuti ayi ichichi sitikugwirizana nacho tiyende choncho ndikumadawa kuti akamati ayi ali compromise in what way because even nkhani yobera chisankho ine mene ndimatonera zili panopa I don't think that we kupanga plan kubera then apanga plan through the make chair. Okay, people would have their own ways of kubera komanso ena kumafusa kuti ngati azipani zotsutsa kumabwera mobwereza akufuna bere chisankho ndena madzafunso kapena pali njira zina zimene mukuona kuti zotheka kuti zikhozo mene chisankho chidayendera ngati cha 2020 mene anapangira achifundo kachali ndi timu yawo zimaoneka kuti ndiza straightforward kuti aliyesa khozo zisata ndimachiza ndanzanga kuti by the way do you know that mwina even 3 days amake asanalengeze tinayo kuti ma results to what's wakali because nthawi imene amati akavota awerengera mamonitors onse asaina ma results pa constituency baja amachita kuwayika pa khoma atolangane athu amajambula atitumizira ifeyo tinapanga matale onse South Africa makodi ma results mwadza so kuberako kuchitika kunjira yanji ena kumakamba za electronic transmission. Now the electronic transmission to me I think it's just a matter of kuwerengesera not necessarily kuti zizibwera wina kozolwa mu system because like I've said my results ali yesa zakhoda linawo kala kuwadziwa so ngati zosiyana siyana zizobwera nongona ngati kuti mwina ndi ma excuse chabe oti kapena wake sizikuyenda tenta siya wawagwire chino. Another thing asayambe kuyanga naso kuti ayi Sanka make chair yena so far palibe kifua choyenera few months to go exactly koma ngati if they have a point, a valid point ine ndikuona ngati kuti mwina angopita ku court tone ngati court angakamveni no koma no ina busa tisanafika point ya court yo azipana amakhala ndi amega
matineko exactly yes kawiri zipani zomapita kupangisa press conference komano kuli ndithu ndondomeko yokhazikika imene akhoza kupita kupereka mavuto awo mwina zipani pamene zikupanga ndi sonkhano okay wokhudza chisankho ndoti patali pali issue ya serious zipani zimatha kupanga press not make kuti itanitsa ndifuna dzakambirane izezi if anything why don't they call for a neck off abwere akhale basi akambirane bwinobwino kuti pali ma issues like I've said so far sindikuona chilichonse choti mungane kuti awo ali compromise simply because akubwetsa ka arguments ya yeye mbale wawo ndi uyu ndawuzila kuti in the event that amene wasakhidwayo mukadzamva kuti ayi mwina ndi mbale wake so kadi wa achakwera amene kapena ndi mbale wawo kadi wa chimwendo bani nemudzati usachoke chabwino in the event kuti amene angadzasakhidwa dada wawo achoka kuti ndi mbale wawo wapita ndi mbale wawo kandi wa achilima amene kandi mbale wawo eno kuti mudzanena kuti achoke because I think tikusakaniza zinthu kwambiri. Let's look at my competences za munthu kodi awo akhoza kukwanitsa kuyendetsa chisankho auchena anasakhidwa andani achifundo kachali 2020 anthu ambiri anali ndi maganizo even our opposition anali ndi nkhawa kuti amenewa mene asakhidwira ndi DPP nakasosa khaba makangati olamula mene asakhidwira ndi president DPP apita Motarika mwina akhoza kupanga compromise chisankho ndiye kuti akhala mwina affiliated kwambiri koma anayendetsa zonse mwadongosolo professionally aliyense kumuyamikira kuti mkulu chisankho atani wachiyendetsa bwino. So let's take examples kuti it doesn't matter kuti munthu wasakhidwa ndi ndani ali connected kwa ndani kuli ma systems osiyana siyana amene they provide checks and balances kumene kuli ma commissioners ndiye kuti mwinaso azipatira kubati mwina kapena sakwapanga trust mwina ma commissioners sakwapanga trust kapena mwina zimene zizomajoka kwa ma commissioners upanga feed zipani zawo kuti if it's another issue kuti mwina ma commissioners akuona kuti ife kunoko tikutani tukufinyika tikulephera kubweretsa maganizo athu poyera mwina achawa ali compromise ndikupeka kuti mwina zimene zazibweretse poyera. If that's the case then I think everybody would have a reason kuona kuti awo apite pambali pabwere wina ayendetse chisankho komanso it is going to be another process. Nekuti wina bwerere ku Judicial Service Commission iwo akhoza kukana kuti ifeyo munthu amene tikundalira kunoko ndi yemweyo so are you going to force us to give you another one komanso wina yonse akhoza magazi kuti atsono nzanga wachokako ma issues awawa ine ndipiteko so pali zosiyana koma like you've said I think abwere pamodzi ngati zipani okay isakhale nkhani yomangopita ma press conferences ku media izi kambiranani bwerani basi mene mapangira khalani basi mene mapangira ngati zipani ku neck off mabwera kuma issues osiyana raise those issues kuma customer stakeholders exactly abatsenena also mpata abereke maganizo awo because kuli ena asamena kuna kuti imene yose fundo amene osaloleni kuti abereke maganizo awo kuna kuti imene yose fundo kaendetsedwa kachipani pali ndondomeko kachisankho pali ndondomeko zake bwinobwino awana khoti mwina ndondomeko sakuzitsata panopa so far mwina pamene angapapanje kuti step aside koma so far ine I haven't seen poti sakutsata ndondomeko yayi chabwino nkhani ina imene tifuna tiyang'ane mawa uno ndi nkhani yokhudza ACP ikunena kuti ifuna ipange follow kapena ikupanga follow zimene akhala kulankhula Alexius Kamangira azokhudza judicial kuti kumene kumachitika katangale amajaji ndi akatangale pakati pasamba ukamba kuti ma court clerk akungomenya pali kosambo akupasula ACP ikuyamba kupanga kafukufuku pa zimene Akamangira akhala akunena Akamangira osati 1.0 mabungwe ya ACP kangala mangokhala chete pana ACP chonera kuti ikupangapo kanthu well ndizochititsa chidwi because I know kuti zambiri zimene Akamangira atulutsa makamaka zokhudza ku judiciary sizachilendo ndizoti ena mbuyomu adazikambapo or even nkhani yoti azipanga push for ma judicial reform bills inali nkhani yonena kuti kudaoneka kuti majaji ena sakugwira ntchito yawo moyenerera either kuchita katangale kapena they are being incompetent kupezeka kuti mlandu watha ma submissions onse closing submissions final submissions amaliza apereka kupeza kuti judgment kumangokhala mwina zaka 5 zaka 10 kumanena kuti mpaka munthu mwina wake chigamulo kumaliranso kupezeka kuti penaso mafailo kudzabalalika penaso kudzapezekaso kuti even ma arguments mena ankaendera mlandu uli live zikukhangalizamba kusiyana penaso kudzapezekaso kuti anthu memory ayiwala penaso
kupezeka kuti mlandu uja mwina has been transferred to another judge yakangana mafailo sakupezekaso kumadzakhanga takudzauyambaso. So zinthu ngati zimenezi, I remember nayenaka Chief Justice pakanapereka ka 90 days kuti aliyense amene ali ndi mlandu oti unatha akungofunika kuti alembe judgment, please do so in 90 days. Nangoona ngati, of course it was an administrative issue, it wasn't like legal, koma it was like kuti well, a Chief Justice ali ndi mphamvu can provide administrative directions ku judicial. Sizidateke zimenezo mpaka pano tikumvabe kuti kuli ma judgments ena pending for 10 years. So kumeneko kuli ma issues osiyana-siyana nkhani zakatangale zimene zina. By the way, katangale sometimes sikuti mafuna mukhale ndi umbono oti mukhoza kuti ndo kapena kuona. It's circumstantial. Umaona mmene zinthu zayendera kuti ichi chiyende chonchi. Ndekuti pali katangale, okay? You might not prove it directly. Koma ngono ta ngati chayenda chonchi aliyense, okay? Imwina in that case zikapita ku court now, circumstantial ku court umaumbona amene wa zimavuta, of course. Zimavuta koma I know kuti pena amatha kugwiritsa ntchito circumstantial evidence kupanga convict munthu. Of course kuli milandu ngati ya rape, defilement, imene chamatha kugwiritsa circumstantial evidence, okay? Ola mangoti collaboration, mwina kangopanga corroborate kuvomereza kuti aisaka. Olo palibe kuti kila munthu koma kangopanga corroborate ndi mmodzi awiri amatha kumpanga convict munthu. So paliso milandu ina yoti amatha kupanga kuyuza circumstantial evidence kuti sikunagwire bwinobwino nangasinkhani zakatangale zovuta kwambiri. Ineyo ndi ine kuchita katangale kuti akumangeni inuyo kuti ne katangale ndakupatsani chiphuphu ndekuti ne ndikuya ndivomereze kuti na o else pakhale umbonoti mwina panali communication panali njira zina kakuta because nenga ndikukana simatsakhabe zovuta pang'ono. So pamene amadzayang'anabe kuti kodi ma movements or ma interactions anthu anali utani komanso a natural man, an honest man, an honest person mmene zakhalira apapa, okay, akanapanga motani mwachisazo umakhala. Let me give you an example of kuti ine ndikupita ku kwathu umene makhala chakumanja kweti kuli njira ya straight yoti ndikhoza kudzera kungokhota pa Shoprite kupita ko ndakafika koma basi mwina mufuna mubendera. So zinthu ngati zimene zimakhazi zoti zimatha kumpanga be move judge, so amatha kugwiritsa circumstantial evidence. Of course penaso ma arguments akoti ambali nayo avuta kwambiri amatha kumanga dismiss the case because ma court anzathu amakhota amanena kuti ndikwabwino kwambiri kwa court kuti limusiye munthu wolakwa azipita kusiyana ndi kuti limange osalakwa. So amanena kuti ayi mwina tiyang'ane choncho koma akamangira has made his allegations. ICP akuti they have taken. I know kuti ICP pena makhala pau kamatha kufuza mulandu pena matha kugwiritsa ntchito anani akuti these days amatha kugwiritsa ntchito living zolembedwa pa social media. Pena so yes. Wafandi fuso nena kuti I think bukoyamba na kufotokoza kwankhani wafotokoza kuti zoma kufotokoza akamangira sizachilendo. Amwina fuso kumati ACP nthawi yonse because unati sizachilendo amazikamba kuti khanga ku judicial kumachitika katangale nthawi yonse ACP kuti yadzambatuka pano. Well, ababo it's a trick. Ma magistrate angaba mangidwa apo utamva exactly. Mangidwa amaloya mangidwa koma ma judge palibepo amene it's tricky. It's the same issue I think yoti uyu mwina is a big fish. Uyu ali ndi mphamvu tisaiwale kuti mbuyo muso panali ma issues ena kuti ma judge amakhudzidwa ICP amafuna alowerere then kunabwera zokhanga kuchita na block kakutani sizidateke. So the truth is that ACP imakumana ndi mibwembwema, okay? ACP imakumana ndi ziphinjo pamafika pena poti achita kudziwa zoti apa pali case, okay? It's involving a judge, a high court judge komano kuti akafike pobole zapoti olo amange munthu uja olo kuti akatenge olo even warrant of arrest akatenge kwa kandi majiskandani zimakhala zovuta. So actually the truth is that kumalawi kunomenelere democracy yathu pang'ono mwina zikhozo khoti zamba kumasuka. It's the same mmene zilili nkhani za ma judge kale tusiti makamba poyera chonchi yayi judicial khozo khanga tangalo munthu ubwera poyera kumalemba pa social media. So pang'ono ndikubwera kuti in other countries ndimapanga research nthawi yake kuti kodi ma judge maiko osiyana all over Zambia pompa ma judge amangidwapo kuna Nigeria ndama kumanga impeach Nigeria ku South Africa ku Nigeria ndama kumangidwa judge khadi zakatangale ziphuphu ku Ghana ku US ndei olokungolandira ino a judge utanangolandira ka donation pa mlandu
amene anapanga donate amakhudzidwa ndi mlandu na wake panalibe umboni weniweni kuti apanga influence decision koma I think the judge was impeached. So anzathu ma conversations anayamba kalekale mwina titani because zikuoneka kuti ku judicial imakhala wafotokoza DCP kuti katenge warrant of arrest, it has to go through the judicial. Mwina titani kuti judicial anthu aziona kuti ikupanga zinthu zoyenerera because zomokamba zikuti even media ikalemba za judicial mbuyomu anthu alipiritsidwako zinthu ngati zimenezozo inokupanga comment pa zinthu ngati zimenezo mavuto okhaokha. Mwina what should be the way forward as we are closing? Well, the way forward to me is that okay, my open discussions they should continue. Komaso, my judicial reforms akuchitikacha. Okay, zimene zikufuna kuti zimasule, they should make the judiciary as accountable as any other branch of government. Now also a judicial azita kalakwetsa pasikhala mafunso kuti kodi ababa zinaenda motani. Ndi magamba kunena kuti of course anzathu ku judiciary mwina njira zowapangira hold accountable kwambiri zimachitika kwambiri ma discussions mwina ma lawyers forums olo ma school kuti wina kulemba kandi research paper amatha kutenga judgment kuyikhadzula ndithu kuti ayi judge uyu analakwitsa apa koma nthawi zambiri zimathera konko. Koma now I think there should be open discussions. Ma judicial reforms bills ajaso anthu awawanso azikhodi wina akakapanga chiganizo chosayinira because kukhala ma guidelines buno bwino kesi yatha kodi judgment ituluke after how many months, after how many days zinthu ngati zimenezo ndekuti ube able to follow up kuti ngati sikutuluka judgment what is happening ndekuti iwe pena pake zinthu sizikuyenda tilekeze pamenepo. Ndathokoza kwambiri Anania. Yes, I love that name. Chabwino mene ndimene tamaliziraso program yathu ya Kwangwanji lero lolemba pa 4 November 2024. Dzina langa ndi Innocent Mpongolo, ndikufunireni tsiku lopambana pitizani Club Junta, building better Africa.